Ko' pas bilâ sè kennalaghi bi' cewek? Bâ'na rèya la ghântheng, tapè ghântheng malolo ta' cokop, jâ. Bâdâ sè kodhu bâ'na tao sabellunna bâ'na nyarè pacar. Mahasiswa sè kerrèn rèya sè dhâddhi aktivis. Aktivis? Apa polè? Buh, sala pergaulan kana' rèya. Aktivis rèya mahasiswa sè mengkritik kasalahanna pamarènta, malè pateppa'. Nah, dhâggi' malem bâdâ sabâgiyân aktivis akompol. Bâ'na kodhu noro', lho. Terros hubunganna engko' sè terro andi' pacar bi' aktivis apa? Bâh, biyasana mon aktivis akompol, arèya bânnya' mahasiswa baru. Emang bâ'na noro' dâ' iyâ? Bâh, sala pergaulan kana' rèya. Engko' rèya ollè cewek polana serrèng noro' enga' jârèya.